Sé yumé so ngo video tongkap gítaga émpégéla. Mane taniyém kaing minsutomang, kangkítoka, ituko kapo kangto yumém kaita bitko mane color bodoli dang édé, édémpé biting da légaptang mane. Sibo Baba mane. Sibo Sombu. Sé Adi Yogi émdang na sé. Full video latka bíta émpégéla short video émpé latgéna régamé nolum idungkubo. Karon sé yumé so kaik matong ayo pé bila short video ngom latto bon. Kapé kadang appíngé comment bo comment kinla.